Chhinlung chhuak Zofa zawng zawngte, ZORO General Headquarters hmingin Chin Lusei Conference vawi 129-na chibai kan buk a che u. Kum 1892 khan British ram ni tla seng lova roreltute chuan Chhinlung chhuak Zofate zawng zawng hi unau hnam khat kan ni tih hre chiang em emin Chin Lusei Conference 1892 a vawi khatnaah khan rorelna pakhat hnuaia awm turin an lo rel a. Chumi champha ropui tak chu vawiin ni hian kan lo thleng leh ta a ni. Zoram dung leh vanga Chhinlung chhuak Zofa zawng zawng, ngaithlatu zawng zawngte urhsun taka kan program min hmanpui turin kan ngenin kan sawm vek che u a ni. Hun serh Pu Rohmingthanga Kawlni, Vice President, ZORO General Headquarters. Inlawmna thusawi, Tlangval L. Ramdinliana Renthlei, President, ZORO Ṭhalai. Report, Pu Moses Lalramchhana, General Secretary, ZORO General Headquarters. Malzai, Rebek Lalruatfeli. Thusawi, Pu R. Sangkawia, President, ZORO General Headquarters. Hnamlam, Lalhnam Vohbik Ṭhalai. Lawmthu, vote of thanks, Pu Lalmuanpuia Punte, General Secretary, ZORO General Headquarters. Awle, tuna hun serh hmang tur i lo ko ang u. Awle, vawiin conference kan neina he hun hlu tak ka chanvoa in rawn dah hi ka lawm hle mai a. Vawiinah hian thil pawimawh tak kan ram tana pawimawh Bible-in min lo hrilh te han sawi lan kan duh dawn a. Bible chuan thu pangngai in hnena sawi hi keini tan zawng an inawm lo va, nangni tan a sawt si a ti a. Vawiinah pawh hian thu pangngai thu ka han tarlang leh duh a ni. Exodus bung 1 chang 8-ah chuan, tin, Aigupta ramah chuan Josepha hre lo lal thar a lo awm ta a. Chin Lusei Conference Fort William Calcutta, Zofate inzawmkhawm leh theihna tura hma lo lakna pawh hi hre lo tam tak an lo awm ta. Chuvang chuan Zofate kan inzawmkhawm leh theihna tura hma kan laknaah hian he Israel fate Aigupta rama an awm, Josepha hre lo lal dang lo awm ang mai hian kan ram chhungah ngei pawh he dinhmuna ding hi tam tak Zofate keimahni ramah kan cheng a, keimahni hmunah kan awm a. Chuti chung chuan hnam dang awp behin kan awm mek a ni a. Zofate kan zalen hun British-in a min lak hma chanchin te pawh chu kan lo theihnghilh zo ta a. Chuvang chuan British-in a min lak hma a kan awm ang a, zalen taka kan awm leh theihna turin helai thu hi kan sawi belh duh bawk a ni. Tin, MLF-ah khan hun rei tak kan kal a. Chuta kan inzirtir ber chu hnam a i chiang ang u tih hi a ni fo ṭhin. Hnam a chian kan inzirtir a, kan chiang thawkhat tawhin a lang. Mahse, hnam a chiang ten enge an tih tih lamah kan chiang thei lo erawh hi chu a manganthlak khawp mai. Hnam a chiang tawite han sawi kan duh chu Mosia a rawn pian khan, Mosia awm hma daih khan Aigupta ram lal Pharaoh chuan, "En rawh u le, kan ramah hian hnam dang an lo tam ta hle mai a. Hmelma kan nei ang a, hmelma te chu an lam an ṭan chuan engtin nge kan ti ang?" an ti a. Chutah chuan Pharaoh chuan, "Nau lo piang mipa a nih chuan thah zel tur, hmeichhia chu zuah tur," tiin thu a ti thlu ta a. Chu chu nau chhar ten an han tih khan, Israel fate mipa fa khan that ta chuong mang lo va. Lal chuan nau chharte ko khawma, "Eng a ti nge hetianga in ti? Mipa ni chuan that zel ro ka ti kha," a ti a. Nau chharte chuan, "E khai, ka pu, Israel fate hi nau an sam em em a, kan va kal chuan an lo peih fel hman thiam a ni," an ti. Tah chuan Pharaoh-in eng nge a hlau? An ram chhungah khan hnam dang awm ve ten an hmelma te an thurualpui ang tih an hlau ber. Chu chu kan dinhmunah hian han tehchhuah leh kan duh a. Chuvang chuan kan ramah, kan ram chhung ngeiah hnam dang te an tam ta hle mai. Heng te hian engtikah nge kan dinhmun hian tih danglam ang tih hi kan ngaihtuah hian kan dam thei lo va. Ram ṭha leh zual, hnam ṭha leh zual chakin vawiin ni ah hian Zo insuikhawm duh pawl te chuan hma kan la ta a ni. Chuan Mosia lo sei lian zel a, Pharaoh-a fanu a fa vuah duh lo va. Ring lo mite nen nuam taka awm ai chuan ringtute nen a tih duh ta thlang ta a rawn ti leh ta chat a. Kan ngaihtuah ṭhin a, Genesis-a a ziah danah chuan Pharaoh-a chu Mosia chuan a hlau a tlan chhuak a ti a. Pharaoh-a hlau a tlan chhuak a kha Hebrai bung 11-ah chuan ram hmangaihtute leh hnam hmangaihtute a hum chian zia chu Mosia chu Pharaoh-a hlau a tlan chhuak a ti ta miah lo va. Rinna avangin Mosia chuan Pharaoh-a fanu a fa a vuah a duh lo va a ti ta daih mai a. Chuvang chuan ram leh hnam hmangaihtute hi Lalpa hian a thuam mawi a ni. Lalpa hian a duhsak a ni. An hming mawina turin Pharaoh-a hlau a tlan chhuak na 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 tia ziah kha Thuthlung Thar Hebrai-ah chuan bung 11-ah chuan hmuh theih lo a hmu a, ring lo mite nena nuam taka awm ai chuan ringtute nena tih duh dah thlang ta a ti. Vawiina kan rama politics kheltute, kan rama roreltute, rorel tumtute zawng zawng hian ngun takin lo ngaihtuah teh u khai. Mihring nuai 12 chunga roreltu ni ai chuan mihring nuai 70 chuanga roreltu ni chu a thlanawm dawn lo a mi. Chungte chu Zo Reunification Organization chuan kan ngaihtuah a ni. Mihring nuai 12 lek chunga roreltu ni ai chuan mihring nuai 70 chuanga roreltu Zofate hmun hrang hranga awmte kan unaute nena rorelna pakhat hnuaia kan awm hi kan ngaihtuah zawk dawn lo a mi tih hi kan politician te pawh kan chah duh a ni e. Awle, hun kan hmang rei lutuk ang e, kha kha kan duh tawk ang a, bul hmun khatin min siam a, kan awmna turin ri te kham a, Pathian an dap an dap a, an hmu mial theihna turin ama lah chuan min hlat lo theuh si a tiin, Tirkote Thiltih bung 17, chang 26-a chuan a lo sawi a. Ama kan ngaih chuan Lalpa chakna hian Zofate hi kan inzawm khawm ngei ngei ang tih hi Zofa tute pawhin a kan beisei tur leh kan right, kan dikna a ni tih kha i hre theuh ang u. In zavaia chungah ka lawm e. Awle, tuna Pathian hmaah lo kun ang u. Lalpa, engkim chunga thuneitu, keini Zofate harsatna, manganna, lungngaihna min chim buai mek a. Kan ram, kan hnam kan ngaihtuah, kan dam thei lo va. Nangma kaihruaina chauh lo chuan Lalpa, Zofate kan inzawm khawm thei lo tih kan hria. Vawiina ka unaute, ka Zofapuite hmun hrang hranga awmte, Zofate rorelna pakhat hnuaia kan awm thei hun tur an ngaihtuahnate Lalpa min tuhsak la. He hun hi Lalpa kan thlen thei ngeina turin min hruai la. He kan hun hman mek pawh hi tluang taka kan hman theihna turte, nangma hmangaihna leh khawngaihna hnuaia inhmangaih tawna, induhsak tawna, unaute inthliar lova, ramri inthliar lova hnamin Lalpa min chhungkhungna hi nangin Lalpa min tundinsak mawlh ang che. Chu chu khawngaih min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu te sawi chungin i hnenah kan dilin kan rawn inhlan e. Amen. Pu Chairman, hun ṭha min pek avangin ka lawm e. Hnama min siamtu kan Lalpa Pathian hmingin min lo thlirtu zawng zawngte chibai ka buk a che u. Report thui vak lo kan han pe ang a, tun hunah hian thui tak pek tur pawh awm lo va, kan hun kal liam ta te kan hria a, 2020 kan hman dan te kan hria a. 2020, January ni 29 aṭanga tun hun kan hman dan te leh kan awm dan tlangpui te, hriat tur ṭul nia kan hriat te kan han tarlang ang e. Hei kan hriat ṭheuh angin nikum 2020 chu kan duh angin hun kan hmang thei lo va. Kan program pawh tluang takin kan kalpui thei lo va, thil thui tak rel mah ila, kan kalpui thei lo a ni a. Amaherawhchu, tun hunah hian kan hriat ṭheuh angin Chin Lusai Conference champha vawi 129-na kan hmang a ni a. Hei hi kan hriat angin, tam zawk chuan kan hre hauh lo mai thei a. Chuvang chuanin, tawitein han sawi fiah ta ila. 1892 January ni 29-ah British hoina min ṭhen darhna min dahkhawm leh an tumna conference an koh champha, Zofate ṭhen darha kan awm, insuihkhawm lehna tur atana min beihpuina resolution an lo pass meuha convention an lo kohna champha tun hunah hian a vawi 129-na kan hmang mek a ni a. Chuvang chuanin hun rei viau tawh mah sela, Zoraw chuan kan la bei zel dawn a ni. Hun dangah chuan tun ang hun hi convention angin kan kalpui a. Chutah chuan kum thum term a lo niin inthlanna te kan nei a, rorelna te kan nei ṭhin a. Amaherawhchu tun hunah hian kan boruakin a zir loh avangin, kan kalpui thei ta lo a ni a. Tun ang hian a lawmna ang deuhin hun tawite kan hmang mai chauh a ni. General Headquarter-in a ngenna angin thute kan chhuah a, chutiang chuanin hmun khata inkhawmpui anga hmang ṭhin kha tun hunah chuan kan lo hmang thei ta lo a. Chuvang chuan kan awmna hmun ṭheuha Zorawina center kan neihna hmunah te hmang turin kan inngen a ni a. Tun hunah pawh hian Manipur lampang Northern Zone chuan, Churachandpur lamah te an hmang ang a. Tichuan, kan division te pawhin Kolasib-ah te leh Lunglei-ah te pawh an hmang niin kan hria a, report te pawh kan dawng mek bawk a. Chutiang chuan tun hunah hian, kan kalpui mek a ni. Nikum 2020 khan ruahmanna thui tak nei mah ila, UN meuh pawhin session a koh ṭhin, PFII, Indigenous People te tana session a koh ṭhin te leh Human Right tana Geneva-a session a koh ṭhin te pawh chu a suspend avangin kan kal thei ta lo va, midang pawh an kal ta lo va, hun ruat a nih tak loh avangin. Amaherawhchu kan thei ang angin ke kan han pen ve tho va, World Indigenous Day te, tin kan din champha te, Chin Lusai Conference te pawh 2020-ah chuan a hming chuan kan hmang chho a ni. Tichuan, tunah hian, kan nihphungah chuan zone, nung takin, hmun hnihah kan nei a, division hi hmun thumah kan nei a. Tin, a khawvel pum huap pawhin, helai aṭanga kan thei loh pawhin, USA-ah chuan kan aiawhte kal turin kan hotute, an awm a, khulaiah, division leh branch te pawh kan nei a. Tichuan, helai aṭanga kan thei loh pawhin anni an lo kal ṭhin a, UNPFII session-ah te. Tichuan, Geneva lampangah EMRIP session-ah te pawh kan aiawhte an awm bawk a. Switzerland-ah Geneva-ah aiawh kan nei a, an awm a. Tichuan, German-ah te pawh aiawh an awm a. Tichuan, tunah hian Israel ramah pawh aiawh kan nei a, khawvelah hian hmun pawimawh tak takah chuan Zoraw hian, aiawh hmun tam takah a dah tawh a, kan network pawh hi a zau ve viau tawh a ni. Chutiang chuan ke kan pen a, tun ang hun pawh hi hun dang chu ni seng chuan hmun hrang hrang aṭangin helai hmunah chauh, mite chauh ni lo hian an rawn kal khawm ang a. Ro te kan rel ang a, tichuan hotute pawh kan inthlang thar leh turah kan ngai a, term a lo tawp tawh a. Mahse, chu chu kan tih theih tak loh avangin kan ni pawimawh hman tur te kan la nei a, chu chu kan Raising Day May ni 20 te, tin World Indigenous Day te leh ni pawimawh hrang hrang te kan la nei a. Chung ang hunah te pawh chuan inthlanna te leh rorelna te chu kan la nei chho turah kan ngai a, kan boruak pawh ṭha chho zel turah kan ngai a ni. Report tam tak a awm thei lo va, kan hun hman liam takah khan chungte chu report kan han pek theih a ni e, ka lawm e. Tunah tlangval L Ramdinliana Renthlei, Zoro Ṭhalai President, thu sawi turin i lo sawm ang u. Pu Chairman leh Zoro General Headquarter President zahawm tak Pu R Sangkawia leh a thawhpuite, khawvel hmun hrang hranga Zoro hruaitu zawng zawng te leh vawiina Chin Lushai Conference vawi 129-na hmangtu zawng zawng te leh TV lama min lo thlirtu zawng zawng te, a hmasain chibai ka buk cheu a ni. Vawiina Chin Lushai Conference hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan hmasa cheu a ni. Hei Zoro hi political party a ni lo va, Zoro chu kan hriat theuh angin khawvel hmun hrang hranga awm Zofate kan insuihkhawm theih nana, kan insuihkhawm theih nan leh rorelna pakhat hnuai kan awm theih nana beitute kan ni. Kan ram hian rorelna hrang neiin independent kan la hmu ngei ang, kan la hmu ngei ang tih hi kan rin leh kan beisei tlat a ni a. Zofate hi mi awp behna hnuaia awm reng tur kan ni lo tih hi vawiinah hian kan hriat thar a pawimawh a, ka duh hle bawk a ni. Pathian rinchhan chungin theihtawp chhuahin kan bei zel ang a, kan Pathian hi engkim ti theitu a ni a, a duh zawng vaw hniam a, a duh zawng vaw sang theitu a ni a. Pathian chuan Zofate duh zawng hi min tihsak ang tih ka beiseiin ka ring tlat a. Engtik ni emaw chuan rorelna pakhat hnuaia awmin independent kan la hmu ngei dawn a ni tih hi vawiinah hian kan sawi lang duh a. Pathianin kan ram a la tung ding ang a, khawvel hmun hrang hranga awmte rorelna pakhat hnuaiah kan la awm dawn a ni. Hei, min awp bettuten kan duh thu vang ni hauh lovin ram hrang hrangah, India ramah te, Bangladesh-ah te, Myanmar-ah te, hmun hrang hrangah min lo ṭhen darh a. India ram chhung ngeiah pawh state hrang hrang, Assam-ah te, Manipur-ah te, Tripura-ah te, Mizoram-ah te ṭhen darhin kan awm a ni a. Ramri in hun rei tak min lo daidan tawh avangin unau hmel te pawh kan lo hai tawh ṭhin a. Hemi hi Zoro chuan siam ṭhat tumin nasa takin a bei a. Zoro in theihtawp kan chhuah avangin tunah hian kan lo ṭhang harh mek a ni. Hemi kan insuihkhawm theih nana kan beihna kawngah hian theihtawp chhuahin Zoro chuan ke kan pen chho leh dawn a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a. A tawp nana kan sawi leh duh chu ṭawng chungchang hi han sawi lan kan duh a. Tuna ka ṭawng hman Duhlian ṭawng hi Zo ṭawng bik a ni lo va. Paite ṭawng te, Kuki ṭawng te, Mara ṭawng te, Lai ṭawng te, Zofa chi peng dang dang ṭawng te pawh hi a vai hian Zo ṭawng vek a ni. Ṭawng a inan lo avanga unau hmel kan inhai ṭhin hi a pawi hle mai a. Ṭawng avanga kan inunauna bo ta hi Zoro chuan pawi kan ti a. Ṭawng avanga inunau kan ni lo va. Pathian ruatsa thisena inzawm kan nih avanga inunau zawk kan ni tih hi vawiinah hian kan sawi lang duh a. Vawiina kan sawi duh leh pakhat chu Zoro chu Zofa khawvel hmun hrang hranga awmte insuihkhawma rorelna pakhat hnuaia kan awm theih nana beitute kan ni a. Hei ṭhalaite, heti lama tui, heti lama ke rawn pen ve duh kan awm a nih chuan Zoro chuan kan lo lawm em em cheu a, kan lo welcome cheu a ni. Ṭhalai heti lama ke rawn pen ve tur pawhin thinlung takin ZORO chuan kan han sawm cheu a ni. Chin Lushai Conference vawi 129-na hmangtu zawng zawng te kan lo lawm cheuin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Ka lawm e. Ka ram Mizoram, zan mu chhin a hun tawh lo, khua a var, kawl pawh a pau mek e. Lai fei cheng rang chawia, dar fei ngai hrangin an hual che, i neih ro lu lak tumin. Kan ram le hnam chhan tur hian sum le pai hausakna a ngai lo ve. Dikna te vala hian hmangaihna phaw inbelin ram tiam lam i pan ang, hmatiang hruaiin. Kan zawh lam tluang chu thuiin chhuk chho hle ri mah sela, chung Pathian khian min hruai thleng ngei ang. Kan ram le hnam chhan tur hian sum le pai hausakna a ngai lo ve. Dikna te le rinawmna, huaisenna, kan ram ta kan hlan thei chuan a tawk e. Tuna Pu R Sangkawia, President, Zoro General Headquarter, thu sawi turin i sawm ang u. Pu Chairman, Zoro-a ka thawhpui zawng zawng te le khawvel hmun hrang hranga Zofa cheng te le vawinia hei TV min lo thlirtu zawng zawng te, in zavaiin Chin Lusai Conference champha 129-na kan hmanna hian chibai ka buk cheu a, duhsakna ka hlan a cheu. Chin Lusai Conference hi kan sawi ṭhin a, eng nge maw ni chiah le tia kha a hre lo tak takin a lo awm mai thei a. Hei kum 129 a liam ta a, Kalkat khawpui an sipai hmunpui Fort William an tih chuan, chumi hun laia India rama British sawrkara thuneitu ber ber te mi pasarih lai ṭhukhawmin, hei Zoram, Chin Lusai ram an tih mai, an hneha an lak thar, anmahni ṭawngkam dan taka savage area an tih mai chu engtin nge ro kan rel sak ang le tiin ṭhutkhawmna an nei a, chumi an ṭhutkhawmna hming chu Chin Lusai Conference an tih chu a ni a, kha kha inhriatchian atan kan sawi hmasa phawt a ni. Chumi ah chuan agenda an nei a, an agenda chu kan tan a pawimawh em avangin vawinia hian inhriat thar leh atan, kan hriat thar leh atan kan sawi duh a. An agenda chuan chung savage area te chu engtin nge ni kan awp khawm ang tia kha an sawi ho a ni. Hnam khat kan ni tih an hria a, min ṭhen darh tih an hre bawk a. A ṭhen Burma, a ṭhen India, a ṭhen, chulai chuan Burma province a nia, India Assam hnuaia te, East Bengal-a te an ṭhen darh kha. A hei chu kan ti dik lo a ni hi mawle. Chuvang chuan i dah khawm leh ang u khai tiin, heng kan ram lak Chin Lusai area mite hi kan ṭhen darh hi dik lo ve, chuvangin i dah khawm leh ang u tiin thurolum an siam a. Chu chu kan tan a pawimawh em em mai a. Chumi an rorelna chu an ni tih kha kan sawi duh a, an agenda chu a pawimawh zia thu kan tarlang duh a ni. Chuan thil an pass ta a, amaherawhchu hun a lo kal zel a. An agenda tihpuitlin tur an tih chu, tihpuitlin lo khan a awm ta veng veng mai a ni. Kalkawng a ṭha si lo va, ei le in lakna, inchhekna a awm bawk si lo va tiin, engemaw te te chhuan lam khanin an pending ta reng mai a ni. 1897 April ni 1 erawh chuan, an thurel number 5-na, North Lusai Hills leh South Lusai Hills erawh chu a rang thleng bera kaihkhawm ni selangin an tih kha an tipuitling thei ram a. Chu chu an tihpuitlin mai chu a nia. A bak zawng zawng chu pending-in a awm ta zel a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Khawvela Zofa chengte hianin lungkham kan nei a, kan lungkhama chu ṭhen dara kan awm hi kan insuikhawm lenga rorelna pakhat hnuoia kan awm tur a nih tia kha kan lungkham vek a nih. Chutiang tur chuan kan hruaitu politician kan tih te pawh vawi duai lo an thu khawm a, an sawi ho ṭhin a, tin, a tulna ang angah te pawh lehkha te pawh an theh lut ṭhin a nih. A vaiin sawiselna a ni lo vang a, hun a lo rei deuh phei chuan MNF in memorandum an theh lut a India Prime Minister hnenah. Chumi hnuah kum 20 chhung zet kan awm khawm theihna turin ralthuam nen an bei a ni tih kan hre reng a. Tichuan kum 20 hnuah remna leh muanna turin India sawrkar nen hming an ziak ta, remthu an thlung ta. Amaherawhchu chu remthu an thlunah chuan Mizo fate, Zo fate ina kan lungkham, kan zavai mai awm khawm a, rorelna pakhat hnuoi kan awm kha a la famkim thei si lo va. Chuvang chuan engtin nge niang tiin ngaihtuahna lo piang chhuak leh a. Tichuan Champhai khawpuiah Chawnchhimah, Chawnchhim Zo khua kan tih maiah chuan May ni 19 aṭanga ni 21, 1988-ah chuan Zofa hmun hrang hrang, Tripura aṭang te, Assam aṭang te, Manipur aṭang te, Chin Hills aṭang te, Arakan te, tin Mizoram aṭang tein kal khawmin ro an rel ta a. An rorelnaah chuan, keini Zofate hi ṭhen tharin kan awm hi kan dar reng tur a ni bik lo ve. Mi awpna hnuoia, mi awp hran hnuoia kan awm hi a fel lo a ni tiin thuthlung an siam a. Chuan thuthlungah chuan Zofa inṭhen rak tawh insuihkhawm leh a, rorelna pakhat hnuoia kan awm tur a ni tiin thuthlung an siam ta a. Chu chuan sign ta thlap a, mi 40 chuangin an sign a, a hnuah phei chuan mi hrang hrang mi 100 chuangin signature an sign a, an hming an ziak hnan vek ta a nih. Tichuan, chumi an policy tihlawhtling tur chuanin Zo Reunification Organization a lo ding chhuak ta a nih. Chu chuan Zofate insuihkhawm a, rorelna pakhat hnuoia awm turin hma a rawn la ṭan ta a nih. Hma han lak vak ngaina kha a vang reng khawp mai a. 1988 aṭangin an ti chho a, 1990 vel aṭang chuan khawnge, inbei tak tak teng hmiang tiin ruahmanna an siam chho ta. Pu R. Thangmawia president niin a ho chuanin an bei chho ta a ni a. Engpawh ni selangin, kan dinhmun min hriat chianpuitute hi lehkha thawn phawt mai teng tiin, Chin Lushai Conference-a Zofate dah khawm tur an ni a ti lo pass tu sawrkar, British sawrkar chu an Prime Minister lehkha thawn teh ang. Kan ram kha min rawn hne a, min awp dar a, min dah khawm lehkha intumna a, min dah khawm hman lo khanin min ṭinsan ta si a. Chuvang chuan vawiin thlengin ṭhen dar kan la ni a, kan dikna chanvo zawng zawng min tihchhiatsak vek a, kan dikna chanvo kan nei let leh a tundin leh kan nih theihna tur chuanin insuihkhawm leh rorelna pakhat hnuoia kan awm chiah hian, kan tungding leh thei a. Chuvang chuanin khami in lo ti aṭang khan, avang khan mawhphurhna, in mawhphurhna in hlen ngai a nih. Chuvang chuan Zofaten kan hmalakna hi min rawn pui rawh u, theipatawpin min pui rawh u, tiin, chu laia an Prime Minister John Major-a chu lehkha an thawn ta phawt a nih. Tichuan a hnu leh chuan 1993-ah khan USA President Bill Clinton-a chu lehkha hi thawn leh phawt mai ang. Ani pawh kha kan chanchin min hre ve tu a nih. Indopui pahnih lai khan Pu Churchill-a nen Atlantic Charter an siam a, Atlantic Charter-ah chuan, heng ṭangrual ho min dopui a, kan lam ṭangte chuanin Indo lo zoa hnehna kan chan huna an duh dan, politics-a an duh dan le an ngaidan te kan tih puitlin sak anga, economic lamah pawh ṭanpuina kan pe ang tiin lehkha in lo siam a. Chumi in siam a chu, India te, Pakistan te, Burma te pawhin, Atlantic Charter malsawmna dawng turin allied, an ṭanpui a, indo a lo zo va. Allied ho ten lo chak te ngei chuan an duh ang ngeiin, in tiam ang ngeiin sawrkar thar in siam sak a, independent sawrkar an lo ni ta a. Khalaia keini Zofate tuma awp loh kan nih avanga indo puang ve a, Japan Axis do ve tute kha vawiin thleng hian kha malsawmna kan la dawng ve lo va. President Roosevelt, thasangzawltu zel President i lo nih takah hian i mawhphurhna ni ve lawm. Chuvang chuan hei hi kan dinhmun a nih avangin Zofate hi kan policy-ah hian min rawn ṭanpui rawh khai tiin lehkha memorandum an thehlut leh a ni. India President Doctor Shankar Dayal Sharma te, India Prime Minister VP Singh hnena lehkha an thawn bawk a, kan hotuten chu Pu R Thangmawia te, Pu Zalianchhunga te, Pu S Thanglura te an ni a. Tiang chuan a hnuah 1965 chung zawng zawng lehkha an thawn zawng zawng chilkhawmna leh, tin, ama hnena memorandum telin phek 56 zet a sei chu chu UN Secretary General hnenah khan an thawn leh ta a ni. Engtin nge kal ang aw tih kha kan ngaihtuah lai chuan, an ngaihtuah laiin 1998-ah Indian Federation of Indigenous and Tribal People meeting New Delhi a awm hlauh mai a, tah chuan, Zoro chuan rawn sawm ve a, mahse, Zoram vengtu hmingin an zu tel ve a ni. Chuta an zu telnaah chuan, khawvel ram hrang hrang aṭanga NGO te khan lo tel ve nual mai a. Chumi hmunah chuan UN General Secretary, Secretary General hnena an lehkha te khan sem, an lehkha te lut te khan sem kual a, tichuan khanga NGO lo tel te khanin UN a va luh theih dan tur khan lo ngaihtuah puiin, tichuan, kawng an lo kawhhmuh ta a. Vanneithlak takin Zoro chuan kum 1999-ah chuan UN Working Group on Indigenous People session Geneva neihna Zoro chanchin thlen turin, Zofate dinhmun thlen turin Geneva an pan thei ta a. Chuan UN Secretary General hnena an lehkha thawn copy kha, ram hrang hrang hruaitute nen khan an sem kual ta a. An han sem kual ta khan UN mithiamte pawh khan an lo ngaihven viau a. UN mithiamten an han ngaihven hnuah chuan interview te an neihpui ta a. Interview an neihpuinaah chuan Pathian malsawmna kan hotuten an dawng nasa hle a. Anmahni an thiam mai bakah ṭanpuina an dawn avangin an sawi reng reng, UN mithiamten an zawh reng rengah khan ṭha tak maiin an chhang thei a. An lungawina zanin an chhang thei a. Khawvelah hian indigenous tualṭo hnam kan tih mai hi ram 70 chuangah mihring maktaduai 370 vel awm zingah khan dilna tam tak a lut a, chung lut zinga an han thliar fel niah khan, zingah khanin, Zoro pu chu tel thei tur khanin form te an fill up tir a, form an la chhuak a, an fill up zar zar te khan an theh lut a, chung ram tam tak mai dilna lo lut zinga 53 thlan chhuah zingah chuan Zoro chu tualṭo hnam pakhat, UN-in a recognize atan thlan chhuah zingah a tel ve thei ta hlauh a. Pathian malsawmna kan dawng a, a lawmawm tak takin, a lawmawm tak tak a ni. Ta ṭang chuan 2020 a ni a, 2020 aṭang chuan a kum tinin UN session-ah chuan an kal ṭhin a kan hotute. Hei, tunah chuan kan ṭhiante, Pu Lalmuanpuia Punte te leh midang Pu Rozathanga te ho te, khang ho kha kalin kan nula ho te pawh an kal a, ṭhen chu khatiang khan WGIP-ah chuan kum tin an tel ṭhin a ni. UN hianin 1945 din a nih ṭantir aṭang khan hnathawh tam tak mai a nei a. Chung a hnathawh zing, a dang chu sawi vek sen a ni lo vang a, kan sawi duh chu tualṭo hnam indigenous people tana a thawhna hi han sawi bing kan duh a. Kum 1960-a UN-in decolonization period an hawn aṭanga kum 20 chhungin, kum 1960 aṭanga 1980 chhoah khan, colony tam tak mai UN-in a heng ho hi chhuah tawh ro tia thupek an chhuah takah kha chuan tam tak mai khan chhuak a. Chung zing chuan ram 58 zet independent a ramin an chhuak hman a ni. Chuan sangkhat chu, chumi atan chuan kum 20 lai a duh a. Kum 20 a lo liam ta a, a chhuak tur tur an han chhuah fel tak hnuah chuan, a tunah chuan khawvela remna leh muanna a awm tawh ang a, tiin eng nge ni khawvel dinhmun tiin an zir chiang ta a, UN chuan. Amaherawhchu nichin a sawi ang khan ram 70-ah tualṭo hnam, indigenous people an tih mai, mihring nuai, maktaduai 370 chuang an lo awm reng mai a. Heng ho hian dinhmun kan siam fel loh chuan khawvelah hian remna leh muanna awm thei dawn hauh lo. Ti khan an chho vang a, an hel ang a ti khan, an buaina chhuak tam dawn a ni. Chuvang chuan heng ho chanchin hi ngaihtuah vat a ngai a ni tiin ruahmanna siam chho a, 1982-ah chung hovina, tualṭo hnam hovina, an vuivaina thu leh an thil engkim an pawimawh, an thlenna tur huang WGIP, kan hruaitutena an va telna kha 1982 aṭangin an din ṭan ta a. Tichuan khawvel ram hrang hrang aṭang khan lo kal nawk nawk mai a, mi khan lo tam khawp a lo ni a. Kum tinin July thla vela session an nei a, tichuanin amaherawhchu khatianga kum 10 chhung an ral pawh khan a zual zawpui van hlei lo ti tiang deuh khanin an lo tam ta tul tul mai si a. 1993 phei chu Indigenous Year an puang tawp a, tihfel tum khan an bei a, mahse tihfel chi rual an lo. Chuvang chuan 1994 aṭangin a hei chu kum hnih khat mai tihfel chi an lo, chuvang chuan kum 10 bi i tuk ang tiin 1994 aṭanga 2004 thlengin kum 10, first decade, decade khatna an han siam ta. Chumi siam chuan tihfel tur pahnih an ruahman a, pakhatna chuan huang zaupui mai pakhat siam tur a ni. Tah chuan heng tualṭo hnam te hian an duh leh an vuivaina an ṭhen ṭhin anga, chu huang chu anmahni mi ngeiin chairman nihna leh khat mi kha an chang tur a ni ang, chumi ah chuan an sawi khawm ṭhin tur a ni ang tiin ruahmanna an siam a, chu chu tihfel tur a ni a. Pahnihna chuan anni hian a hranpain dan, declaration siam, an tan siam a ngai a ni. Chu chu tihpuitlin bawk tur a ni tiin an ruahman chho ta a. Chuan an ruahman chho a, an kal char char a. Khami kum khan, kum 10 chhung khan, an ti hmasak huang zaupui mai khami an vuivaina tur, thlenna tur, anmahni min an kaihhruaina tur huang Permanent Forum on Indigenous Issue tia kha chu an ti fel thei mai a ni. 1980 leh, khami a kha chu an ti fel thei mai a, tichuan New York-a hmunpuia, UN hmunpuia chuan an bun ta, tichuan chutah chuan indigenous mite khan khawmpui nei ta ṭhin a ni. Amaherawhchu a hranpa dan declaration an siam tur erawh kha chu an la puitlin teuh lo mai a. Chuvang chuan decade a lo ral hnuah pawh khan an la puitlin si lo avangin a la tih thei lo a ni. Chuvang chuan decade dang i siam leh ang u tiin decade hnihna 2004 aṭanga 2014 chu an han siam chho leh ta a, an han puang leh ta a ni. An beisei ang ngeiin chumi chhung chuan kum 2007 kum khan tualtu hnamte tana declaration an siam chu siam zovin UN-ah 2017 September ni 13-ah chuan UN Declaration on the Right of Indigenous People chu hneh takin pass a lo ni thei ta a ni. Tichuan, an pahnihna, an thil pahnih tih tura an tih chuan ti zo ta a. Decade a lo zo leh ta a, 2014 decade a lo zo leh ta a. Amaherawhchu, tualtu hnamte thu ngaihtuah tur, thubuai ngaihtuah tur kha a la tam si a, chuvang chuan e khai kan la ti fel thei lo a nih hi. Chuvang chuan decade dang i siam leh ang u tiin UN chuan hma a la chhunzawm leh ta. 2014 aṭanga 2024 thleng chuan a decade thumna an rawn siam leh ta a ni. Tichuan, kan dinhmuna chu 2024 decade chu kan nghak. Decade thumna 2024 thleng chu tunah hian chumi hmunah chuan kan ding ta rih a ni. Tunin Zoro dinhmun hi chiang deuha kan hriat a pawimawhin ka ti a. Pu R. Thangmawia te kan president ho khan kan hruaitu chuan UN-ah an zuk kawl a, Zofate chu UN-in a hriat tualtu hnam indigenous people an tih zingah kan tel ve ta a. Amaherawhchu ram leh hnam hi a mi tlem tein an tun din emaw, an siam ṭhat emaw mai thei an lo, mipui zawng zawngin maw kan phur a ni tih hi vawiin hian kan hriat a pawimawhin ka hria. Chuan Zoro chuanin UN-ah chuan Zofate hi hnam khat kan ni a, sap ho khan min ṭhen darh a, min dah khawm leh thei si lo a, chuan vawiin thleng hian min awp darh a, darh takin khawvelah kan cheng a, kan dik leh chanvo zawng zawng tihchhiat sak a ni a, kan dikna leh chanvo zawng zawng hum te a tin dung leh tur chuan insuihkhawm leh rorelna pakhat hnuaia kan awm chiah hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan hei hi min tihpuitlin sak turin tiin UN-ah chuan an dah a. UN chuan chu chu a record thlap a, engkim kan dinhmun zawng zawng chu UN-ah khuan record thlap a awm a. A tul huna phawrh chhuah mai thei tur leh hei hi hei hian dinhmun a ni a tia a rawn dah chhuah mai thei tur khan tunin a awm mek a ni. Vawiinah hian kan mawhphurhna kan hriat a pawimawhin ka hria. Ram siam turin mipui a pawimawh a, mipui tel lo chuan engmah awm thei lo. Mipuiin kan duh dan angin ram rorelna hi awm ṭhin a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Entirnan, USA te, India ngei pawh, China ngei te pawh zalenna sualin an tia ti chho va. Tichuan mipui duh dan ang khan vawiinah chuan rorelna an nei a ni tih kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan mipuiin Zofate hian chu chu kan ngaihtuah pawimawh khawp mai. Zoro hi chu a bei tura pawl din mai a ni a, amah ngawt hianin khatiang kha thleng thei lo a, chuvang chuan mi zawng zawng vawiinia min lo ngaithlatu zawng zawng te pawh hian hei kan hriat atan a pawimawh a ni. Zofate hi ṭhen darh kan ni, kan dikna chanvo tihchhiat a ni. Chumi tungdung leh tur chuan hma kan la a ni tih hi mi zawng zawngin kan hriat a, chumi ti thei tur chuan kan rilru kan siam a, kan inpuahchah a ngai. Chumi chu Mizo i nih chuan i tih tur a ni tih kha ngun takin ngaihtuah la hria ang che. Tharum thaw ngai lo va, awm hun aṭang khan thil i ti thei a ni. Vote emaw, i ban vawi khat phar emaw, vote emaw, nakinah a tul hunah i lo thlak khan Zoram tan leh Zohnam tan i thawk a ni tih hria ang che. Chumi tur chuan lo inring la, Zoro chuan chumi thleng tur chuan hma a rawn la dawn zel a ni tih kha i hriat a pawimawh. Kan Pathian thuah pawh kan hmu a, kan Pathian hian hun bul aṭanga hun tawp thleng hmutu a nih avangin, Zoram dinhmun pawh a hmu chiang em em a ni. Kan zawlneite hnenah pawh a lo sawi ṭhin a, Pastor Chhawn hnenah chuan lungrual takin hrui khat vuan ro tih te a lo hrilh a. Chuan ka rel a, ka rel zo tawh, in ram tur chu engkim mai tuman an ti danglam tawh dawn lo a ni. Amaherawhchu hrui khat in vawn a, in ṭanrual chuan ka then kai ram nuam khawpui mawi tak chuan ka then kai dawn chu a ni ti a. Chumi then kai tur chuan kan lungrual a ngai a. Chumi ti tur chuan vawiinah hian kan insiam a ngai, kan zavaiin kan ṭanrual a ngai a ni. Kan zavaiin tunah chuan kan ṭangrual i kan ti thei ang. Hei Zoro chuan political party zawng zawng te, NGO zawng zawng te, hruaitute hnenah kalin eng nge ni in dinhmun ve tiin kan zawt ṭhin a ni. Anni khan Zoro hmalakna hi ṭha a ni, kan support a ni, a theihna apiangah kan pui dawn a ni tiin Mizoram political party zawng zawngin an sign tawh a, NGO zawng zawngin an sign tawh a. Tichuan, kan zavaiin tunah hian Zoro Police hian kan awm vek a ni tih kha mipui hian kan hriat a pawimawh hre turin ka inchah duh bawk a ni. Chuvang chuan mahni dinhmun ṭheuhah, ka awmna hmun ṭheuhah Zoro hi political party anga unit te neia khatianga tih chi ni lo, inthlanna pawh chu kan tum ve lo. Amaherawhchu Zoram hi hruai chhuah a, Zo hnam hi khawvela hnam pakhata hruai chhuah tung dinga, khawvela hnam pakhata din chhuah tir kan tum a ni. Chumi ti tur chuan keimahniin kan bei a, kan zavai kan bei kha a pawimawh a ni tih kha vawiin kan sawi duh a. Chuvang chuan a hun kan sawi thei lo ve. Amaherawhchu engtik ni emaw chuan Zoram hi chu tundin a la ni ang a, Zofate hi insuikhawmin rorelna pakhat hnuaiah kan lo awm ngei ngei dawn a, chu ni chu kan nghak a. Chumi lo thleng tur chuan hun Pathianin min ruatsak a awm a, chumi lo thlen chuan hlim takin kan ram chhung ngei hian keimahniin hlim takin Pathian kan la be ho dawn a ni tih kha vawiin ka sawi duh a ni. Chumi thleng thei tur chuan kan zavaiin kan pawimawh ta, kan pawimawh thang har a rengin i awmna hmunah nang, kei ka hmunah, nang i hmunah a ti angin i awmna Chin Hills a ni emaw, Manipur a ni emaw, Mizoram a ni emaw, Bangladesh a ni emaw, kan awmna hmun ṭheuhah rinawm taka a hun a lo thlen a, kan tih tur, kan ban a phar emaw, kan vote emaw, khami tur khan i lo inruahman vek ang u tiin ka inchah duh a ni. Zoro dam reng raw se, ka lawm e. Tuna Lalhnam Vohbik Ṭhalai hnam lam min entir turin i sawm ang u. Ram zawng laia kan chhuang e, kan chenna. Boruak thiang le zo thli fim a le, dam diain min chhem a, dam diain aw min chhem a, dam diain e. Dam diain, dam diain min chhem a. Dam diain, dam diain min chhem a, dam diain min chhem a, dam diain aw min chhem a, dam diain e. Va nuam em, hmana tukram chilṭum kawng va fangin, siktui thiang maw ngaiten luang ri her. Dawn le nang Zotui thiang inti le teh ang. Hmana tukram chilṭum kawng va fangin, siktui thiang maw ngaiten luang ri her. Dawn le nang Zotui thiang, dawn le nang e Zotui thiang, siktui thiang e. Dawn le nang, dawn le nang, dawn le nang, dawn le nang Zotui thiang, dawn le nang Zotui thiang, dawn le nang e Zotui thiang, siktui thiang e. Nge kan hril ve ang e. Kha le chena kan hril fak Zo nun mawi. Ei ngei hi aw Zo hnam nun ze mawi. Chuai lo ten vul reng la, inti le teh ang aw. Kha le chena kan hril fak Zo nun mawi. Ei ngei hi aw Zo hnam nun ze Tunah lawmthu, vote of thanks sawi turin Pu Lalmuanpuia Punte, General Secretary, ZORO General Headquarters, i lo sawm ang u. Awle hei, vawiinah Chin Lusei Conference vawi 129-na champha hmang tura helai ZORO office-a lo kal khawm zawng zawng te, kan President Pu R Sangkawia te, kan Vice President te leh kan OB te leh ZORO ka thawhpui te, vawiinah program ṭha tak helaia hmang theia min hruai khawm avang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa ber duh a. Chuan a dawt lehah chuan hei kum tin ZORO hian uluk takin kan hmang ziah a, British sawrkarin Fort William Calcutta-a kum 1892 January ni 29-a Zofate hmun hrang hranga min lo ṭhen darh tawh, min zawm khawm leh tura resolution siam meuh a, conference an lo neihna champha hmang, kan han hmang khawm leh thei hi a lawmawm a. Kan hmang thei lo lek lek chu a ni a, khawvel pumin kan duh hauh loh hripui COVID-19 hmachhawn a, min tlak buak a, hmun tam takah khawvel nunphung hi a khaihlak vek a. Kan hriat ṭheuh angin Christmas pawh kan hmang thei lo a nih kha, Christmas leh kum thar pawh. Chutiang boruak chuan min la kiamsan tak tak lo avangin hman loh theih loh, ZORO-in a kan tih phunga loh theih loh a nih si avangin hman ngei ngei mihring sawrkarin a phal tawk mi 35 pel si lova tih theih dan kan han ngaihtuah hei vawiinah hetiang hian program kan han siam a. Vawiina kan program tihlawhtling tura part rawn neitu zawng zawng te kha, a bik takin kan ṭhalai President Pu Lere te fak awm kan ti a, hei vawiina inbuatsaihnaah pawh hian ṭhalai lam hi nasa taka ṭan latu leh anni awm lo se he program hi kan ti thei lovang. Chuvang chuan ṭhalai, ZORO ṭhalai headquarter hruaitute chungah kan lawm tak meuh a ni. Chuvang, hei, vawiinah hian kan sawi tawh ang khan COVID hri avangin mi pawh inko tam theih a ni lova. Hall lian, chuvangin hall lian tak hmana han inko khawm kha thil theih a ni lova. Hetiangin mi tlem tein kan han ti ta mai a, a loh theih lova, hei kan zone, Northern Zone te, Western Zone te, helaiah division, Lunglei te, Kolasib te leh Champhai te, mahni thei ang angin awm rawng hmunah in lo hmang ve tih kan hria, kan lawm tak meuh a ni. ZORO Northern Zone pawhin Tuibuangah, Churachandpur Tuibuangah an hruaituten a huhovin he ni hmang hian hun in lo hmang ve tih kan hria a, kan lawm tak meuh a ni. He hun hi kum tina Sunday a nih pawn, ni 29 hi Sunday a lo tlak pawhin, Monday-ah emaw, Saturday-ah emaw a hnaih lamah khan kan remchan dan angin kan pawt rem ṭhin. Chutiang khawpa ZORO-in a kan ni ngaih pawimawh a ni a. Chuvang chuan hetiang dam taka kan hmang thei leh hlawhtling taka kan hmang thei hi a lawmawm kan ti a, vawiina helai lo kal zawng zawng leh he program hlawhtlin theihna tura thawhlawm min thawhsaktu zawng zawng te chungah leh Zoram mipui awmhmun aṭanga TV-a min lo thlirtu zawng zawng he ni pawimawh zia hria a, ZORO-in a he program kan hman dan ngaichanga mahni awmhmun aṭanga sitting room aṭanga TV-a min lo hmanpuitute zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. ZORO dam reng rawh se. Ka lawm e. Awle, khati zawng kha tun ṭum kan program kan hun hman theih chu a lo ni ta a. Chhinlung chhuak Zofa zawng zawng te chibai mangṭha vek u le.